Televidente, radio oyente un feliz anochi y bon bini den e boletin estelar di Energia News. Awenochi nos t'ey pa presenta bo loke ta trata nos noticianan y ami ta bo sirbidor Darwin Borschot. Ata'ki nos titular. Proposicion pa fondonan pa proteccion di nos patrimonio y mehora leefbaarheid den barionan. Gobierno tin plan pa implementa y stimula studiantenan pa bolbe Boneiru. Corte Civil a declara Jet Air bancarota. Testigo principal di e caso Flamingo a fayece. Den NBA Boston Celtics a titula campeon den NBA. Televidente, radioyente nos ta bay pa un break. Ora cu nos ta bek, nos noticianan pa bo. Bon bini riba Air Briachi buelo BR sero kuater binti kuater. Tuma bo asiento y mara bo fari seguridad. Pronostico di weer lo bay tin mal tempo y hopi turbulencia. Turbulencia kiko sua? Nami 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 nami. Akinan ku Captain Dongo no worry meskla mi pasobra mi no sa mes ke ta papia. Uniko kos ku ta bai tin riba Briachi Airlines ta bo chèns pa gana e mihó buelo di bo bida. Un miyon florin! Sorteo ta tuma luga kuater di juli binti 24. Un miyon florin! Ami ta den! Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Televidente, radioyente, danki pa keda huntu ku nos i nos ta sigui ku nos notisianan for di Boneiru. Diputado Anjelica Cicilia a informá ku gobièrnu di Boneiru a traha riba un proposishon pa Hulanda pa asina ki haña fondo pa drecha kas i edifisionan monumental. Esaki pa protehá nos patrimonio. Tambe tin fondo pa mehorá e leefbaarheid den barionan. E simannan ku a pasa nos a traha riba un proposishon pa din en pa Hulanda pa nos haña sènnan. E título ta yamá Erfgoed Deal, ke men ta fondonan ku nos lo por haña pa drecha nos kasnan, nos edifisionan monumental. Pa salbaguardiá nos patrimonio, ke men e simannan ku a pasa a traha riba e proposishon aki ku e deadline tabata 14 di yüni ku ta awe, nos a entregá e nos petishon. E título di nos petishon ta Di Boneiru pa Boneiru, ta sobrá ta na hulandes, Herstel cultuurhistorisch erfgoed in Rincon voor wonen en leefbaarheid Bonaire. E rason pakiko nos a disidí di apliká pa e fondonan aki i usa Rincon komo nos promé proyekto ta manera ta pasobra manera nos sa tin hopi kasnan ku ta ku ta parti importante di nos patrimonio. Kasnan monumental, edifisionan hopi bunita ku hopi tempu nos no a kuida nan, nos no a mantené nan, anto nos a ripará ku mester bin fondonan pa yuda nos pa hasi esaki. Pasobra si nos no traha riba esaki nos ta bai pèrdè tur e edifisionan importante aki. E petishon ta un petishon pa un miyon euro ku nos, kasi un miyon euro ku nos a dien in, anto nos ta Spera ku nos lo bai haña esaki. Nos ta hopi positivo den esaki i nos lo keda update bosnan over di esaki. Tambe nos a saka un komunikado un par di siman pasá over di un Volkshuisvestingsfonds, tambe un fondo ku lo por wòrdu usá pa pak aan leefbaarheid den nos barionan. Kon mi ta bisa leefbaarheid na papiamentu? Bibabel. Bibabel, nos barionan pa nos traha riba e bibabelheid di nos di nos barionan. Tambe un fondo hopi importante ku no tabata habrí pa nos isla di Boneiru, ke men nos ta hopi kontentu ku nos a logra souiso huntu ku Rijk pa habri e fondonan aki pa nos por Entregá un petishon pa tambe haña fondonan pa bai yuda nos mas grandi pa traha riba petishon òf traha riba proyektonan mas grandi ku nos por ya sabalguardá sabalguardiá nos patrimonio manera mi a splika. No solamente nos a logra pa habié pa Boneiru pero tambe la wòrdu habrí pa eso otro islanan en bes tambe ku ta Statia i Saba. E deadline pa e Volkshuisvestingsfonds ta un di oktober, ke men e lunanan ku ta bai bini ki nos ta bai traha riba e petishon ei. Diputado Anjelica Cecilia a kompartí novedatnan tokante plataforma Mi Kaya i e siguiente fase di Brion Kazèrna ku ta bai ofresé 53 lugá mas pa parkeo. Si bo tin un petishon, un reklamo, un idea pa bo kaya, bo por manda un email na e plataforma mikaya@bonairegov.com. Primeramente mi ke bisa ku nos ta hopi kontentu ku tur e reakshon i e mailnan ku nos ta haña riba e plataforma aki. Nos ta up to date te ku diesinku di mei ku reakshonnan riba tur e mailnan ku nos ta haña. Tambe nos a ripará ku nos ta haña hopi petishon di pueblo pa buta drempelsnan. Nos tin hopi reklamo ku na hopi kayanan outonan ta kore muchu duru. Anto hopi di nos hendenan ta bin ku e idea pa bin ku drempel. Riba esaki mi ke bisa ku nos tin ku bai analisá e infrastruktura i pa wak unda mas mihó pa bai buta e drempel si mester bini òf por ta tin otro solushonnan tambe ku nos por bini kuné. Sowieso un petishon na nos pueblo pa keda hasi uso di e plataforma di Mi Kaya. Tambe nos ke informá bosnan ku nos a habri e promé fase di e parkeerplaats, e proyekto na Brion Kazerne. Awor aki tin espasio pa 64 parkeerplaats riba e tereno aki. Manera bosnan por a wak e full e tereno no ta kla ainda, pero e ta habrí pa aloká e 64 parkeerplaatsnan I e temporada ku ta bai bin souiso nos bai finalisá e nos tin ku planta mata, nos tin ku kaba e plenchi, manera bosan por wak e edifisio kaminda e tualètnan ta ta mester fèrf, mester drecha eseinan ainda. Pero nos ta kontentu ku nos a aliviá e parkeo den sentro di nos siudat ku un èkstra 64 lugá. E siguiente fase lo bai aloká 53 lugá mas, anto nos lo keda Update bosnan over di e desaroyo aki. Segun diputado Clark Abraham, gobièrnu tin plan pa implementá estímulo pa hóbennan ku ta studia na Hulanda konsiderá pa bolbe Boneiru bèk. Nos tin un maneho pa implementá òf pa kuminsá, nos ta sondeando e posibilidatnan pa kon nos por stimulá pa nos hóbennan por bin bèk kas ora nan kaba studia. So nos tin nos produkto di ekspòrt mas grandi na Boneiru ta e nos hóbennan. Tur aña nos ta manda un avion yen ariba, anto e pregunta ta kon nos ta trese nan bek. Ke men ta forma formulando un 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 maneho di remigrashon kon nos por trese nan bek, anto kua ta e insentivonan ku nos por duna esei. Nos ta pensando riba modelonan kon bo por duna un un rekompensa pa studieschuld etcetera. Pero tambe mesun importante ta pa e hobennan aki por kuminsá haña eksperensia i konosementu i i i i i i alabes reintegrá na Boneiru den nan den nan fase di studiante ainda. Por ehèmpel, ora na e momento di bai kore stage, tante nan ta studiando ainda, kreando oportunidatnan di kore stage aki na Boneiru. Pero, kesei ta bin algu tambe, nos hóbennan ta bai, nan ta bai yòn, pero dos, tres aña despues nan ta young adulto yòn, nan ta young adults, nan a kustumá biba riba nan mes. Pa nan bin bek, hoy bia ta bira, ay djo nan tin bin bek bin biba serka kas serka mama ku papa. Ke nan fuera di krea e kuponan ku nan por bin kore stage akinanan i tambe krea kuponan di stage pa nos propio studiantenan aki na Boneiru mes, krea fasilidat kaminda ku hobennan por bin hospedá, pa nan por keda, pa nan por un studente huisvesting, pa nan por alohá nan mes den dje na e momento ku nan bin bek. Banda di esei, di parti tambe di mes di kolega Den Heyer, e nesesidat ta ei pa nos studiantenan lokal tambe ke n'e momento aki nos ta konhuntamente sondeando kon nos por regla fuera di e trayekto di remigrashon, kon nos por stimulá pa nos studiantenan bin kore stage bèk, duna nan prioridat den esaki, yega tambe na lugánan di huisvesting pa ora nan bin bèk. SGB a ekspresá su deseo di un posibel campus na Boneiru. Diputado Nina Den Heyer a menshoná e importansia pa ofresé kas, trabou i otro insentivonan pa studiantenan ku ta bini Boneiru. Pa algun tempu kaba SGB por ehèmpel tin un deseo pa bini ku un campus einan, pasobra nan ta mira tambe ku nan ta hañando no solamente alumnonan di Boneiru ku tin e nesesidat ku ta mas grandi, pero tambe pa alumnonan di Saba ku Sint Eustatius ku ta biniendo serka nos na nos mbo i di nos otro islanan ruman. Dus ta kombersashonnan ku nos ta hibando awor aki sondeando kiko tur pasobra manera e kolegio aki a kustumbrá di traha ta ku nos ta hasi e kosnan integral. Dus nos ta no kuminsá sali ku un pida aki anto kaminda bo por a link mas kos huntu pa bo tin mas tantu éksito, mas tantu resultado. Anto esei por trese kuné ku tin bia e persepshon ta krea ku nada no ta pasando òf kosnan ta tardando. E por parse asina, pero ora e kos bini e ta un kos bon. Dus esei pueblo por ta sigurá di dje, ora nos ta trahando, nos ta planeando nos kosnan, nos ta wakiendo nan stratégikamente, buskando di tur banda ke men nos tin Awor aki un colegio cu nos ta trahando conhuntamente, nos ta stimulando nos directoradonan traha mas tanto cu ta posibel hunto pa asina e manehonan cu nos bin cune. Y esey mi ta kere tambe ta algo cu pueblo ta ripara caba tambe, nos ta hopi enfocando di buta manehonan. Buta manehonan duidelijk riba papel ya ken cu sea cu bini e maneho ta duidelijk buta y nos e empleadonan pero tambe e fundacionnan cu tin cu traha conforme esaki tin un direccion bisto ki caminda nan nan por cana y tin cu cana. Dus Biniendo bek, nos ta trahando riba diferente tópiko, e tópiko di reimigrashon manera kolega Abraham a bisa, di tantu studiante pero tambe nos profeshonalnan ku ta den eksterior. Nos ta trahando huntu riba e tópiko aki pasobra yama nan bin bek ta fásil, pero bo mester tin kas, bibienda, bo mester tin trabou, bo mester tin bo skol ku bo kosnan organisá, insentiva nan pa nan por bini. Dus nos ta pidi pueblo pa komprondé ku nos no ta un tipo di kolegio ku lo sali ku kos bram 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 pa mustra yen kos, pero ora nos bini ku un kos, nos ta bini ku un kos bon ku ta integral. Televidente, radio oyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bek, mas notisia pa bo. Isa easy, esta dushi. Mi ta dando un vuelta Kòrsou i Aruba tambe. Easy Air, Easy Air. Haya bo tin vuelo pa Colombia, Medellín ku Barranquilla. Easy Air, Easy Air. Ta kuné mi ta bula. Den dje mi tin konfiansa, Su palabra ta papia. Nos ta bula ku Easy Air. Pa reservashon yama shete djeshete unu nuebe sero sero, sinku seis un unu nuebe sero sero òf www.flyeasyair.com òf bo agensia preferí. National Car Rental i Alamo. Bo ta biaha pa Kòrsou? Pa kompra, vakashon o pa dòkter? Bo tin mester di un bon outo? National Car Rental i Alamo tin e mihó outo pa bo. National Car Rental i Alamo. Tuma kontakto ku nos. National Car Rental i Alamo. National Car Rental i Alamo. Awor na Boneiru. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera. Bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita E-Zone Bonaire. I kòrda ku E-Zone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di E-Zone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando E-Zone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Studiantenan di e kapasisashon di konstrukshon na mbo Boneiru a risibí un bus pa trabou. E próksimo aña eskolar studiantenan aki lo drenta barionan ku bus i esaki pa asina drecha kasnan defroudá. Direktor di Unidat mbo Lisette Wolff ta amplia mas. Studenten van de opleidingen AVOC, dat wil zeggen Allround Vakkracht, Onderhoud en Klusbedrijf, en SMG. Dat, is, eh, dat zijn opleidingen die eh, voor de bouw zijn en onze docenten. En dan hebben we ook nog studenten rondlopen eh, van onze BBL-opleiding werken en leren van kok. En die gaan zorgen dat wij heerlijke hapjes hebben vandaag. Voor u staat een hele trotse directeur van het MBO. Die vanochtend kippenvel kreeg toen deze bus het plein opgereden werd. En dat is best knap als je kippenvel krijgt in deze temperaturen. Maar dat had alles te maken met het feit dat dit echt een heel bijzonder moment is. En ik wil u even meenemen terug in de tijd. De kortste dag van 2022, 21 december, toen kreeg ik een appje. En dat was een appje van een collega van mij van ROC Mondriaan. En die zei Maxime Verhagen, die is voorzitter van Koninklijk Bouw Nederland. En die heeft aan mij gevraagd, ik wil iets doen, een gift, ik wil iets concreets. En ik wil dat graag voor de studenten van Bouw op Bonaire. En hij gaat straks vertellen waarom hij dat wilde. Maar dat was de vraag. En op 22 december ging ik zitten met het team van techniek. En die staan hier. Dat is teamleider Veruska Bernabella. Dat is docent Martijn Baptiest. Docent Niana Venijten en Reinhold Joeks. En naast hen staat de docent van techniek. Die zat er toen niet bij, maar fijn dat je er vandaag wel bent, Brian. En ik zei, Maxime Verhagen wil iets doen. Het moet concreet zijn en het moet van betekenis zijn voor onze studenten van bouw. En toen hebben we zitten brainstormen. Er kwamen allerlei ideeën. En op een bepaald moment zei Martijn, ik wil al jaren een klusbus. Ik heb al jaren het gevoel dat wij van betekenis kunnen zijn voor het eiland. Dat ik met mijn jongens en ook mijn meisjes de wijk in kan gaan. Dat ik ze trots kan laten zijn op het werk dat zij doen. En wij waren als team eigenlijk gelijk enthousiast. En toen zeiden we, dat gaan we aan Maxime voorleggen. En ik heb een app gestuurd, een vrij lange. Ik ben nogal lang van stof namelijk, ook in de app. En jij reageerde diezelfde avond. En diezelfde avond zei je, wat een fantastisch idee en dat gaan we doen. En toen was het 16 maart en toen nam je afscheid. En in plaats van honderden flessen wijn, bloemen, boekenbonnen, kreeg je echt heel veel euro's. Wij kregen een appje, hoeveel euro's? Ik ga het niet zeggen, als je het zelf wil zeggen, moet je het doen. Maar ik dacht, wow, wat een hoop geld. En we gaan gewoon een bus fixen. Wij fixen hier een hoop, dus we gaan een bus regelen. En wij dachten aan een tweedehandsbus. En toen zei Richard Wenink, ons hoofd facilitaire zaken, die zei, Lisette, ik heb ervaring met tweedehands busjes en auto's. Niet zo'n goed idee. Die gaan nogal wel een stuk. We moeten gaan voor een nieuwe bus. E bus pa trabou a bira posibel danki na eks-presidente Maxime Verhagen di Koninklijke Bouwen Nederland. A kompletá e gastunan huntu ku Rotary Boneiru i empresanan asosiá. Di e manera ku a kumpra e bus pa asina aki ko duna e muchanan pa nan hasi uso di dje. We hebben er inderdaad vaak over gesproken, over geappt. En het is, zoals je zei, het is een ongelooflijke mooie bijdrage voor, voor het MBO en voor Bonaire zelf. En hoe kwam ik er nou op? Nou, ik kom zelf samen met mijn gezin al jarenlang op Bonaire. Eigenlijk altijd op vakantie. Maar vorig jaar toen gingen we hier een jaar wonen, aangezien mijn vrouw toen bij Casa Guido ging werken als verpleeghuisarts. En dat kwam goed uit, aangezien ik op dat moment ook afscheid nam van de voorzitter van, van Bouwend Nederland en met pensioen zou gaan. Nou is het zo bij die afscheiden van, ik was 10 jaar voorzitter van Bouwend Nederland, dat je dan toch van alle leden van Bouwend Nederland cadeaus krijgt. Flessen wijn, mooie boeken, cadeaubonnen, et cetera. Nou, en, al, en, en ook wel dingen waar je eigenlijk zelf niet zo'n behoefte aan hebt. Omdat je, als je met pensioen gaat, heb je toch wel heel wat jaren allerlei zaken kunnen sparen. Dus ik dacht, ik wil iets voor, voor Bonaire doen. Nou, als voorzitter van Bouwend Nederland weet ik als geen ander dat de opleiding van studenten bouw en techniek van essentieel belang is, omdat er altijd behoefte is aan nieuwe huizen, betaalbare huizen, maar ook aan onderhoud van, van huizen. En ik weet hier op Bonaire dat er toch ook behoorlijk wat mensen zijn die toch in ja, moeilijkheden zitten, niet veel geld hebben, niet in de beste huisvesting gehuisvest zijn. Dus ik, ik dacht van het zou mooi zijn als we iets kunnen combineren. En ik kende vanuit, vanuit mijn voorzitterschap bij Bouwend Nederland, kende ik natuurlijk de mensen van het Mondriaan College, omdat die ook vaak de opleiding doen voor bouw en techniek in Nederland. En ik had dus aan een van de mensen van Mondriaan in Rotterdam gevraagd, van, aangezien ik wist dat zij contact hadden met MBO Bonaire, van kun je niet eens contact zoeken daarmee met MBO Bonaire om eens wat suggesties te doen. En toen kwam inderdaad het idee, het appje, appje van jou, kwam met het geweldige idee om een klussenbus te doen, waardoor we 2 vliegen in 1 klap konden slaan. Dat was 1, natuurlijk, de studenten ervaring laten opdoen in de praktijk. En dat is toch veel leuker hoe goed de klaslokalen hier ook zijn en hoe goed de docenten ook zijn, als je dat in de praktijk kunt doen en eigenlijk concreet meteen het resultaat van, van je werk ziet. En je slaat de tweede vlieg in een klap, namelijk je doet ook wat voor de inwoners van, van Bonaire. Dus ik vond het een fantastisch idee wat jullie hadden. En heb toen dus op de uitnodigingen voor mijn afscheidsreceptie gezegd van als jullie iets willen geven, liever geen cadeaus, maar een donatie voor het financieren van een klussenbus. En er kwam inderdaad een, een geweldig bedrag uiteindelijk bij elkaar. Als je 10 jaar lang voorzitter bent en je hebt 4000 leden en relaties, dan, dan komt er toch uiteindelijk wel, wel het nodige bij elkaar. Dus ik was inderdaad blij dat ik je een, een mooi bedrag kon, kon overhandigen. Nou, en in dat jaar toch iedere keer weer wachten, wanneer komt die bus nou? Nou weet ik ook wel dat het op Bonaire soms wat langer duurt. En jullie ambitie was nog groter, want jullie wilden eigenlijk ehm, een iets mooiere bus hebben dan een tweedehandsbus. Durante entrega di e klusbus na mbo Gezaghebber Nolly Oleana a enfatisá e relevansia pa loke ta trata ofresé ayudo na e hóbennan ku ta den nesesidat di nos komunidat. Ik heb best wel veel meegemaakt in het onderwijs, maar dat iemand een schoolbus cadeau geeft aan een school. Ik heb net genoemd van toen ik het las, schoolbus of klusbus, dacht ik waarom noemen ze geen fixbus? In Nederland is het zo, af en toe zeggen ze de busje komt zo, maar dat betekent eigenlijk wat anders. Als de busje hier dus op Bonaire langskomt, betekent dat het busje eigenlijk komt om mensen die in nood zijn, om die mensen te helpen. Met mensen die uh, zeg maar niet breed zijn financieel, dat die mensen ook door schoolkinderen geholpen worden. Een gemeenschap bestaat uit allerlei lagen. En als iedereen eigenlijk een handje uitsteekt, dan krijg je op een gegeven moment een, een hele mooie gemeenschap waar iedereen gelukkig is. En dat moeten wij zeker doen. Er zijn hier op het eiland best wel veel mensen op leeftijd of met lichamelijke of fysieke of, fysieke of mentale beperkingen die hulp nodig hebben. En met zo'n busje kunnen we die mensen zeker helpen. Het mooie van dit project vind ik ook dat lokale bedrijven ook een bijdrage hebben geleverd. Dus dat betekent, deze bus kunnen we ook zeggen, het is een rijksbus. Want er is hulp gekomen uit Nederland, maar er is ook lokaal geld bij elkaar verzameld om dit project te realiseren. Studenten, docenten, ik zou zeggen, maak er goed gebruik van. En ik zeg met nadruk, goed gebruik. Niet goed misbruik van. Zorg er goed voor. Het, is, het gaat om een splinternieuwe bus, dus die moet minimaal 15 jaar meegaan. Minimaal. De bouw van het MBO, dat gaat ook binnenkort beginnen. Dus misschien dat jullie als studenten ook gebruik kunnen maken van deze bus hier. Om de splinternieuwe school wat ze gaan bouwen hier voor me, om een handje te bieden. Zodat, wij, dat, zodat je eigenlijk ervaring opdoet. En het mooiste zou zijn om je eigen school te bouwen. Ik heb een paar keren naar voren gebracht dat hier op Bonaire heb je heel veel mensen met manuele intelligentie. Door de taalbeperking, onze onderwijstaal is hier voornamelijk Nederlands, remt dat eigenlijk de ontwikkeling van een behoorlijke groep kinderen. Maar wat me ook is opgevallen, die groep kinderen die hebben ook wel een manuele intelligentie. Wat ze met hun vingers kunnen doen, is echt ongelooflijk op het gebied van techniek, maar ook op het gebied van koken. Net heb ik geweigerd om een pasteetje te nemen, want het zorgt ook dat je een bolle buik krijgt. En dat is niet altijd, zeg maar, thuis een mooi aanzicht. Dus daar hou ik wel rekening mee. School, wees blij. Nogmaals, zorg goed voor de bus. Onderhoud de bus. Fedebon i Stinapa Boneiru a yega na un akuerdo pa un cao nobo pa e periodo di 2024 pa 2026. Riba 3 di yüni último, despues di lunanan di negosiashon konstruktivo, Fedebon i Stinapa Boneiru a yega na un akuerdo pa un cao nobo di 3 aña, pa e periodo di 2024 te 2026. E akuerdo inovativo aki ta reflehá e vishon kompartí di ambos partido, ku personal satisfecho i balorá. Esaki ta krusial pa desaroyo i éksito di e organisashon. Boneiru ta marka historia komo parti di opservadónan internashonal den elekshonnan históriko di Mexico i ta testigu di elekshon di e promé presidente hende muhé ku yama Claudia Sheinbaum. Boneiru a marka historia komo parti di delegashon di 35 pais partisipando komo opservadónan internashonal di Copal durante e elekshonnan general di Mexico dos di yüni 2024. E evento históriko aki a konsidí ku elekshon di e promé presidente femenino, Claudia Sheinbaum. E delegashon di Boneiru tabata konsistí di James Finies di Pueblo Progresivo Uní, Kyle Finies di Fundashon Movementu pa Kambio i Davika Besesar di Bonaire Human Rights Organization. E representantenan Kaylee Finies i Diveka Besesar a wòrdu spesífikamente asigná. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break ora ku nos ta bèk nos notisianan. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes Selibon a zòrg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blou ta pa carton y container di heru ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas fácil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. It's your thing. Do what you wanna do. I can tell you. It's your thing. Do what you wanna do. I can tell you. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia. No te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia. No te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Televidente, radioyente, danki pa keda huntu ku nos i awor nos ta pasa pa nos notisianan den region. Presidente di Trabou pa Kòrsou, señor Jonathan Seymour, den su último komunikado a spièrta komunidat i lanta gobièrnu for di soño riba desaroyonan rondó di inteligensia artifisial i e importansia di krea mas pilarnan ekonómiko. M'a saka, esaki ta mi di tres komunikado ku bo bisa ku m'a saka riba esaki. E promé tabata di AI, di inteligensia artifisial, di dos tabata pilano ekonómiko, anto e di tres tambe ta sluit aan na na dje. Esaki ta trabounan netamente manera bartender, waiter, e magazijn medewerkster, e kahero di banko, e kahero den supermarket, noem maar op. Den e komunikado bo por mira un kantidat di nan ku ta bai wòrdu afektá dor di e kambionan teknológiko ku ta bai tin. Anto riba e kambio, riba e e e. Tópiko aki nos a elaborá dos tres bia, anto awor ku nos ta bolbe bisa gobièrnu ku Trabou pa Kòrsou a hasi un òndersuk, anto tambe AILO tambe a hasi un òndersuk fi 2019 ku e trabounan aki lo desaparesé. Anto nos tin ku kuminsá train nos hendenan pa nan por kambia ku e shef aki pa ora e kambio bini nos no ta kuru kuru. Kemi tambe tin trabounan nobo ku lo bai bini manera e drone operator, e virtual coaching, e kombertimentu den shushi energia tambe lo trese trabou nobo. E parti di medisinal tambe, tambe lo trese trabounan nobo. Ke men e hopi bia e zusternan mes lo no bai atende ku e pashènt mas, pero nan tin ku atende ku e aparato. Ke men nan tin ku upgrade nan mes den e aparatonan ku lo sigui monitor e pashènt pa nan. Ke men i asina bo ta mira ku un kantidat di trabounan nobo ku ta bai bini, pero nos gobièrnu no ta hasiendo nada di esaki. Anto e kambio nos ta kere ke ta ke ta bai poko poko, pero e kambio ta bai hopi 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 lihe. Ta p'esei fecha awor ki nos mester kuminsá drenta skolnan, foral ora e muchanan ta bai hasi keuze na nan kareda pa wak kiko nan ta bai kis pa despues awero nan no ta siñando algu ku ta bai terminá na aros ku koko. Anto kaba nan ta keda ke debe di estudio di paga. Ta p'esei ta hopi importante pa nos traha komishonnan ku ta bai den skol drenta drenta den bo trabou tambe. Papia ku bo doño di trabou, puntra ki vishon e tin pa su trabou, kiko e ta mira pa bo sa unda bo ta upgrade bo mes pa bo keda bai ke kambio aki. A base di un onderzoek ku nos a hasi di ILO, e International Labour Organization, for di 2019 a bin ta bisa e kambionan aki. Ta kambionan riba tereno klimatológiko, teknológiko, globalisashon, anto ku kambionan, un kambio ku mi no por kòrda awor aki. Pero e kambio ku mas grandi ta bai tin ta e kambio teknológiko. Kambio, bo nan mi ku un kambio por ehèmpel, kambio klimatológiko ta bo ta mira ku Hende no por sigui tra den solo mas mene e solo ta kimando awor aki den Caribe, nan mester busa proteccion, sea sunblock of un tent, of nan tin cu wòrdu praga paga un premi extra cu nan por haci esaki, mescos cu den e lugarnan friu, bo ta wòrdu paga pa un premi pa dor bo ta traha den nan ta bisa weeromstandigheden, awor aki tambe e cambio ey tambe por bini na Corsou awor aki. Nos mester prepará pa ku inteligensia artifisial, paso e desaroyonan aki ta mundialmente. Esaki a kuminsá na paisnan grandi despues di yega na e paisnan mas chikitu. Kambionan teknológiko nos ta mira ku den hotelnan, hopi hotelnan tin e brasanan di robòt kaba ku ta basha ku e bebe pa hende. Tin e robòtnan ku ta hasi limpiesa gewon sin tin mester di un hende guia nan. Ke mende e kambionan asina tiki tiki ta wòrdu pa. Pasa e ta wòrdu hasí na mundu den kushina vooral tambe tin rabòtnan ku ta traha kòfi, rabòtnan ku ta kushina pisa pisa pa hende kome ke men di bo ta mira ta un desaroyo den konstrukshon tambe tin rabòtnan kami ku ta hasi hopi kos kaba e desaroyo ta mundialmente pero e ta kuminsá na e paisnan grandi despues e ta bòl down bini na e paisnan chikitu anto nos mester ta prepará pa esaki pa asina nos no ta bai keda haña un desempleo asina grandi despues awor nos nos fondo di AOV fondo di SVV ta peliger. Tambe ora riba daño ku edat di penshon ta keda subi pa nan por keda mantené e fondonan, anto tur e problemanan ke ta bini den un kettingreactie ku nos tin ku atendé ku nan fercha wor aki. Pa bis'é hopi bon. Anto na Kòrsou aki tambe nos tin kaba den un kompleho hotelero na banda bou tin un brasa ku ta basha ku e bebe pa hende kaba. Tambe tin unu den otro kaminda ku un robòt un robòt waiter ta bin trese bo kuminda pa bo. Ke men di nos a mira e kaba ku nan a implement'é dos kaminda anto tiki tiki ta keda bini mas mas kaminda. E no ta leu. E ta hopi mas serka di lokual ku nos ta pensa. Ora nos ta yena nos esta pa nos bai Merka, bo ta mira ku nos ta saka un potret di e pasport, upload e, e mes ta yen'é pa nos. Ke men di un doño di trabou, ora e mira ku e por skapa su skapa un tiki mas ganashi na dor di outomatisá su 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 ofisina òf su trabou, su operashon, kere mi ke ta hasié. Anto nos mester ta prepará pa esaki, anto e leinan ku ta bai tini, nos mester ta. Sabi, nos mester tin saber dje leinan aki pa nos wak kon nos ta implemente e outomatisashon òf e inteligensia artifisial aki na Kòrsou. E gobièrnu mester ta mas interaktivo, e gobièrnu mester kuminsá buska e leinan ku a wòrdu trahá na dor Parlamento Europeo, anto wak e leinan aki, anto a pasa e leinan aki an na Kòrsou. No kue klak kolos asina bin kuné akinan, pero pas nan pa Kòrsou anto bin ku nan aki na nan. Wak e trabou nobo ku ta bai bin ku yama AI Ethnics, esaki ta. Hendenan ku ta studiá riba e tereno aki anto ta bini ku norma i balornan kon bo ta pas an e AI den den nos komunidat aki. Anto dos dos aspektonan aki nos tin ku kuminsá kue nan buta nan kla pa ora e e kambio bini nos mester tin e un draaiboek ku nos ta bisa an e kambio bini aki nan asina ki nos ta bai pase an. Nos no por sinta warda esei yega. Or a trese dilanti ku tin asina tantu material ku por aserká tur komishon di inteligensia artifisial rònt mundu. Tin asina tantu material, nan por aserká tur e komishonnan di AI rònt mundu. Na Hulanda tin un meneer ku yama Maurits Kop. Kop tambe ta hopi investigadó grandi den e asuntu di AI ta aki. Aserká nan pa wak ku nos por pasa eseinan òf pa ora nan ora e AI yega Kòrsou òf e outomatisashon kuminsá tuma tuma luga na gran eskala, nos por atendé kuné. Pa pa komunidat mes, ora bo ta riba internet, buska kursonan ku ku bo por hasi pa upgrade bo mes. Ke men si bo ta mira ku bo trabou tambe no ta bai existi mas, por fabor kuminsa upgrade bo mes mas trempan. E muchanan ku ta siña tambe google bo trabou, wak ki perspektiva tin pa e trabou aki sinku, seis aña, anto kuminsa siña tur kos. Un konseho mi por duna tur hende ta, kuminsa Wak am engineering simpel, basico, wak kiko ta AC, wak kiko ta DC, wak kiko ta wifi. So tin hende ta bisa bo tin ora cu nan telefon no ta conecta, pero ta por ta el a cay riba airplane mode of e wifi no ta cende. E conan chikito asina ta cosnan cu nos mester sa caba fe awor aki pa asina nos por sigui bay. Ta cosnan chiki asina ta buta cu tin ora bo ta cay afo'i dje sistema pasobra bo no sa ki ora bo tin internet, si of no. Anto tur automaciacion awor aki. Un kos ke ta bai tin mester sigur sigur ta internet. Ke men di upgrade bo mes riba e tereno aki pa bo sigui drai ke kambio. Awe meinta, Korte a deklará e kompania di avion Jet Air bankarota. Curator a duna e tristu notisia di e sentensia di hues. Jet Air, ku tabata ofresé buelonan regular i charter pa for di Caribe y den Sur America no a logra sobrevivi e pandemia. Despues di a haña e permit necesario na november 2019, Jet Air a haña su mes confronta cu e pandemia di Covid. Esaki a trece un inicio dificil cu tin gran consecuencia p'e sector di aviacion en general y pa Jet Air en particular. Den e añanan ku a sigui, e operashon a resultá pèrdedor i Jet Air no tabata kapas pa soportá e invershonnan nesesario pa mantenshon di su dos avion F 70. Finalmente, un di e avionnan mester a ser desmontá pa e partinan por wòrdu usá pa otro avionnan. Sinembargo, tambe e di dos avion aki mester ku urgensia di un motor nobo. Un invershon ku Jet Air no por paga, ku un pèrdida di mas ku dos miyon durante e promé kuater lunanan di aña 2024. Jet Air a sinti su mes obligá pa pidi su propio fayit. E kuratornan den konsulta ku direktor a disidí di stòp tur operashon. E avion ta keda pará pa momentonan aki i tur futuro buelonan ta wòrdu kanselá. E kuratornan ta enfoká awor riba informá pasaheronan, trahadornan i otro interesadonan hasi inventario di e pertenensianan i investigá e posibilidatnan pa lanta Jet Air bèk di nobo. I for di Aruba durante di konferensia di prensa ku e polítiko Otmar Oduber a para ketu riba e fase di interogashon di e testigunan ku el a pidi den investigashon penal kontra dje ku a haña e nòmber di Flamingo. Un parti grandi di loke ta inkluí den e proses verbal no ta bálido mas, segun el a bisa. E motibu ta ku e testigu prinsipal, un funshonario polisial, a fayesé. Ku loke bo a sospechá ya kaba den e getuigenan ku a wòrdu skuchá te na e momentunan aki, polítika ta metí diki, diki, diki den Ministerio Públiko aki na Aruba. Anto kon bo ke pa e Ministerio Públiko ei wòrdu respetá? Deklarashonnan ku ya kaba tuma lugar. Mi no ta bai den detayes pasobra esei ta e kaso. Pero instrukshonnan ku ta wòrdu duna, ken pa si entregá keho kontra dje, ken no entregá keho. Usa kontaktonan direkto, direkto di polítika ku OM. OM bin será mi bèk atrobe si mi no ta papia bèrdat awe. Pasobra nos tabata tin e sospechonan aki, awor nos tin nan komo prueba. Kaminda opdrachtnan direkto na PG, na PG ku n'tei mas, lamentablemente mi mi no ta mustra dede di esun ku ta sita awe, pero esun ku a kabi bai, opdracht ta wòrdu duná, ta wòrdu usa materialnan di OM pa bai persiguí hende riba opdracht di polítika. I aki mi ta papia solamente di Otmar Oduber, mi ta papia riba direktornan, Mi ta papia di hefnan di departamentonan, mi ta papia di hendenan ku na final di dia resultá ku no tin nada kontra nan, pero e ora di DRH di gobièrnu ta usa material i informashon risibí, ami ta bisa na un forma inkorekto i inhustisiá, inhustisialmente, pa purba persiguí e hendenan aki, pa ainda wak kon nan por skapa kara pa kita e hendenan aki. Pero nos ta bin riba tur e detayesnan aki, pero ta lamentá si profundamente ku awe mi por konfirmá na e komunidat di Aruba ku politika ta metí diki, diki, diki den nos Ministerio Públiko. Ta un bèrgwensa. P'e miembronan di Landsrecherche akinan na Aruba y mi ta bay saca e con aki poco poco pasobra cierto momento tur e documentonan aki ta bira publico pa boso mira con mi tabata atende y contesta cu nan riba e inhusticia aki, riba e atakenan aki. A wara ocho luna pa ora testigonan mester a cunsa worde scucha, lamentabelmente, naturalmente pa e persona y su famia, pero pa mi persona a resulta cu un di e testigonan principal den e caso aki, un testigo cu tabata un polis local di Aruba, hefe di e departamento di loke nan ta yama Bureau Criminele Intelligentie, BCI, di Cuerpo Policial, cu ta esun cu a traha tur e raportnan contra mi persona, Aparentemente na aña 2019 kaba, ora mi tabata minister, i esaki nos a bin haña sa na 2022, ora ku mi a wòrdu detení i ku mi a wòrdu hibá kia, ku nan kier a sigui verleng mi mi estadia den kia i ku nos a sali pa motibu ku hues a mira ku no tabatin motibu pa keda tene mi detení. Den e momento ei a haña sa ku e rapòrtnan aki, shete rapòrt na total ku a wòrdu trahá dor di e funshonario aki polisial, Ora yega e momento ku e tabata e promé pa wòrdu skuchá den e GVO-nan aki, a resultá ku e persona a fayesé. E persona no por testiguá, ke men práktikamente un testigo prinsipal den e kaso aki, ku a traha shete rapòrt mentiroso, engañoso, basá riba falsifikashon i riba mentira. Dikon mi ta bisa esei? No pasobra ami ta trèk e konklushon. sino ku Ministerio Públiko mes, despues di a kuminsá un investigashon durante dos aña di tempu, for di 2019 te na aña 2022, a realisá ku tur e informashonnan, tur di A tot en met Z, ke men no tin niun eksepshon den e rapòrtnan aki trahá pa e agente polisial aki ku a fayesé, ku no tabata klòp ku e bèrdat i pa kual a laga tur shete rapòrt di BCI kai i niun di nan E base di loke tabata Flamingo no a bai dor. Na Hulanda hamas i nunka un hende ku ta wòrdu sospechá, un polítiko sigur ku no, mester warda manera ami ta wardando kuatro aña i mei, ocho luna pa a kuminsá ku e interogashonnan. Awor ya kaba tin reses na yüni, yüli òf yüli, ougùstùs, ke men e esakinan ta bai kaba te na ougùstùs, ke men a dura mas di dies luna promé ku bo skucha testigonan. Siendo ku na Hulanda esaki no ta tuma mas ku dos siman. Dentro di dos siman ta pone un hues, ta hasi interogashonnan, ta keda kla. Pero ya, aki un ta wòri, aki paso ta un eks polítiko, tin ta stima e polítiko, tin un ta stima e polítiko. Nos no ta pone atenshon te dia ke pasa ku bo, te dia ke pasa ku un famia di bo, un amistat di bo, un konosí di bo. Resientemente a bini afó diferente video unda ku na un krèsh ta maltratá mucha. Hopi ta esnan ku a demostrá nan malkontentu di loke a òf ta pasando einan. Parlamentario Raymond ta haña ku algu asina ta inaseptabel i no mester pasa. Mi kier a tòg komentá riba e suseso ku ta tine e crash, pa loke ta hañando hopi atenshon. Mi ta kere ta kibra tur hende su kurason un bia mas pa wak kiko nos muchanan ta pasa den òf mester pasa den na man di hendenan ku no ta respetá nan derechonan. Nos tin ku stòp. Nos tin ku hasi mihó. E no ta solamente pa crash, e ta pa tur hende den komunidat. Nos muchanan tin derecho. Esei ta e motibo tambe ku nos ta den e ultimo fase di bin ku un lei pa introdusí derecho di muchanan den nos konstitushon i un di e artíkulonan ta ku muchanan tin derecho di no wòrdu abusá. Esei ta nifiká tur lei ku ta ku tin buraku den dje pa protehá e derechonan di muchanan lo mester kumpli ku e derecho konstitushonal di nos muchanan. Na final di dia ami a habri mi kampaña. Ta bringando pa mucha, ta lucha pa mucha. Mi ta sigui mi campaña ta lucha pa mucha. Y esaki ta momentonan cu ta pone bo refleha dicon e lucha ta mas importante cu nunca. Tur hende tin un responsabilidad. Si bo ta mayor, si bo ta tanta, si bo ta amiga, si bo ta bisiña, nos tur tin un responsabilidad di proteha nos muchanan. Loke a pasa na e crash no mag di pasa mas. Muchanan inocente, muchanan cu no tin ni arte ni parte cu e maldad cu ke bin riba nan. Pero si nan tin ku sufri e konsekuensianan. Pues mi kier hasi un apelashon na tur hende, na tur hende ku ta skuchando, nos tur tin un responsabilidat di protehá nos muchanan. Esaki no mester por pasa mas. Na e banda di parlamento, di banda di nos frakshon, tin inisiativanan ta ta wòrdu hasí, pasobra e lucha no ta bai kaba ni ayera, no a kaba ni awe i no ta bai kaba mañan tampoko. Op een afstand, maar toch dichtbij, ta título di e rapòrt investigativo trahá dor di Kontrolaria General di Aruba den e periodo di aña 2017 pa aña 2020. Den esaki a analisá seis empresa òf fundashonnan di gobièrnu, aunke ku nan ta independiente tòg ta di gobièrnu i ta afektá e gobièrnu den su forma di aktua òf laga di aktua. Mi ta mi ta na altura di di esei, mi ta na altura di e situashon finansiero di Post i na momento aki ya tin diferente bon pone doorlichtingennan ta ta sosodiendo, bin e doorlichting di PwC ku a identifiká esaki i e tin un bo pone tin un dubbele relatie pasobra ya Post ta duna servisio na na gobièrnu i ya en bèrdat einan nan tin un debe, di otro banda ta tin un debe tambe di e parti di e primanan. Dus esei ta algu ku ta wòrdu ku ta den ban pone den preparashon pa wòrdu ya verrekend i i será si sigur sigur. Tin un plan pa pa manehá esaki por lo pronto òf esaki ta bai tarda un poko? No, e ta as we speak esei ta den den preparashon i den e próksimo siman dilanti e reorganisatieplan lo bai wòrdu anunsiá tambe. Danki minister. Esei ta tur. Resientemente durante un konferensia Minister Urshel Arends a indiká ku e lista di preis ku taksistanan ta usando no ta algu ku ta kuadra ku lei. I komo Minister di Integridat lo perkurá pa drecha e sistema i perkurá pa tur kos kana segun lei. Asta ta teme ku lokual ta hasiendo ta ilegal. Nos a manda tres invitashon pa e meeting i te awe nos no a haña kontesta. Pa nos papia di problematik di transporte. Kòrda bon nos tin da minister. Nos no ta ilegal, so prijslist mi ta kere nos tin 30 pa kasi 40 aña ta usando prijslist. I e prijslist ta wòrdu gestempel dor di e stampia di Land Aruba. I e ta wòrdu firmá pa un minister ku a pasa e e sistema elektoral i e ta aprobá, firmá pa e gobernador ku e ta bira minister den e gobièrnu ku e ta ehersiendo su trabou. Dus si ta ilegal, anto e ora ei ta tur hende mester dònder òp anto pasobra komo bo bisa ku un un stèmpel di Land Aruba no ta rekonosí pa bo? I ku un minister ku a pasa elekshon elektoral no ta rekonosí pa bo. Anto ku abo si ta bai traha den lei. Anto e ora ei minister Ursula Arends mester kuminsá kumpli ku su palabranan ke ta traha ku lei. Pasobra tin sierto kosnan ku ta sosediendo ku no ta bayendo volgens e lei. Bij por ehèmpel, nan mi na un bon voorbeeld, e Landsbesluitcommissie van Personenvervoer. Bo no tin instalá niun di niun nan tin añas kaba añas i añas ku esei no ta instalá i e komisi ei ta duna advis ku e minister pidi e ta duna advis i sin ku e minister pidi e ta duna advis tambe si bo ta traha volgens lei instalá e komisi di di personensvervoer tambe kategorianan di outo kada kategoria tin un outo. Taxi ta poni personenswagen e otro categorianan ta motorrijtuig. Bo tin un o no por traha bou di taxi, ni tour, ni bus, pero e ta usando su motorrijtuig ta cay den tur den tur tres e categorianan ey y no mag. Si bo ta e mester ta un auto den su landsbesluit e ta poni specificacionnan ki tipo di auto nan tin cu usa. Alright so no No bisa djis bisa pasobra bo ke pone bo ke klòp bo bo mesun schouder bisa ku bo ta traha abo ta traha ku lei ayora bo mester a kuminsá from day one. I e prijslist nos ta bezig ku un prijslist pero nos no a implement'é ainda pasobra e prijslist es nos ke hasi el den zona i e ta tuma su tempu pa wòrdu hasi. Nos ta yega djis yega Type un type un kos anto entreg'é. Nos ta zorgvuldig ariba nos prijsnan. Pasobra si bo koe di aña 87 ku minimumveer tabata dos, na 2024 e minimumveer ta shete. So einan bo ta mustra ku nos semper e taxinan ta ta kauteloso ku oumento di nan prijs pa nos no pèrdè e merkado ku tin aifonan pa nos. Nos ta hopi kauteloso e banda ei, nos ta kalkulá, nos ta chèk, nos ta bai chèk e inflashonnan, tur e kosnan i kuantu oumentonan ta tin durante tur e añanan ei. Esei nos no ta hisa preis ad hoc, ya. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final di otro boletin estelar di E-News. Nos ta kontentu ku bo ta ei ku nos den sintonia i nos ke invitá bo pa sigui ku nos den e bon programashon ku ta kontinuá. Bonochi.